Moien, hei si mer erëm bei engem neien Mads Play. Gëtt Äech presentéiert vu mir, Mads, an natierlech vun aacs.lu, All About Computers, All About Computer Solutions, alles wat mat Internet Hosting an Computeren ze dinn huet. Ah, weider geet et, komm hëpp. Du däerfs, ech ginn der d'Wuert, schwätz. Ich habe unsere Mine gesichert. Das Imperium wird es sich gut überlegen, unsere Arbeiter noch einmal anzugreifen. Fantastisch. Wir dürfen keinen Tropfen Quashgift an das Imperium verlieren. Seht ihr das nicht auch so, Major? Natürlich. Der imperiale Stützpunkt wird zwar wahrscheinlich nie mehr so verwundbar sein, aber wenigstens haben wir die Minenarbeiter auf unserer Seite. Als unsere eigenen Versuche, das Quashgift zu verarbeiten, scheiterten, mussten wir Hilfe von außen anfordern. Seid vorsichtig, was ihr Broger sagt. Er ist ein sehr gefährlicher Hund. Sorge keine. Ich werde ein Musterbeispiel für Taktgefühl und Diplomatie sein. Oh. Ah. Niemand hat mir gesagt, was der Zweck dieses Treffens ist. Eine Droidenarmee des Huttenkartells rückt auf unsere Fabrik vor. Die drei Familien arbeiten ohne offizielle Erlaubnis des Huttenkartells mit uns zusammen. Das Imperium hat das Kartell gezwungen, sie als Verräter hinzustellen. Vielleicht weiß ich einen Plan, General. Wenn ihr die Aufmerksamkeit der Droiden bei der Fabrik auf euch lenken würdet, könnten meine Männer ihre Armee flankieren. Was erwartet mich in dieser Fabrik? Berichten zufolge setzt das Huttenkartell jeden einzelnen Kampfdroiden ein, der nach Quesh gebracht wurde. Dann überlasse ich das euch. Haltet die Droiden auf, beschützt alle Arbeiter, die noch in der Fabrik sind und meldet euch dann wieder hier. Viel Glück. Gëtt gemaach. Ich sollte die Truppen in Bewegung setzen. Na komm, egal wat mer do kënne kréien. Ech huele mer doten. Also, dann besuche eis als nächst Ziel ass dohinner. Mee wat mir elo mol fir d'éischt maachen, mir ginn dohinner, dann kucke mer fir déi Quest do ze maachen an dann gi mer eréischt do eran. Ech weess net ob mer déi Queste komplett gemaach kréien haut, mee ech hoffen et. Ech kréien se sécher haut gemaach. Ob dir se haut gesitt, dat ass déi grouss Fro. Ja. A mäi Geld ass geschrumpft. Jo. An an där Zäit wou wou ech eng kleng Paus gemaach hunn, hunn ech och alleguer mol meng Geschenke schéi propper erëm verdeelt. Pünktlich geliefert und keiner stellt Fragen. Und jetzt sind wir treue Anhänger der Republik. Hoffentlich wiegen die Credits den ganzen Ärger auf. Oh ja. Credits, Credits, Credits. Hm. Jo. An haut hu mer den 111. eropgelueden vun eisen Let's Play. Na gucken wir, wie viel Bonus war. Kilo 15. Ja, das wäre relativ knapp gehen. Wuhu, Apex! Apex! Apex X. Also, sollte den an der Schule den 4. Ech géif net soen, dass ech dat do ze vill eppes netzt. Nice, gell? Wann du eppes kanns. Ech hat jo gesot, de Komplex ass jo méi grouss wéi mengt. Obwuel, dee Komplex hei, deen hat ech mam Jedi Ritter hat ech deen heiten. Missioun hat ech mam Jedi Ritter hei. Ein Verlierer weniger. Hm, selbst reparéieren huet ech lo och net vill genëtzt. Jo, wo kréi ech lo hei net, Meedchen. Da ass nach Pudding do. Geh einfach an den Frigo, hëls, hëls de eng Packung, komm, dajee. Ja. Ah ja. Ich hab eh schon schlechte Laune. Jo ass jo just nach bësse méi wéi 370 Kills, dann da kanns du mech ofbleiwen Meedchen. Da kann d'Laun der kann d'Laun deng Laun mir och eigentlech egal sinn, ob s du gudde guddes oder schlechtes hues. Ich wees et ass zwar cool, dat ass mega fetten Damage Dealer, mee et wierkt esou bëssen arrogant wierkt et, wat och och gutt gemaach ass, um Gottes Wëllen, mee dat muss ech gären an en plus ech hu léiwer een Tank oder een Healer wéi den Damage Dealer, ech sinn jo Damage Dealer, dowéinst ass dat bëssen onlogesch. Okay. Alles eidel. Gehen wir mal runter. What the fuck? Dat ass ja wierklech nice dat doten. Dat ass wann een déi richteg Leit eben déi richteg Aarbecht maache schéckt. Gesitt der. Ah do do gesinn ech eppes. Station funktioniert wie geplant, Großadmiral. Seit die Sensoren ihre Arbeit aufgenommen haben, ist kein einziges Schiff mehr an uns vorbeigekommen. Kein einziges Schiff, ja? Ihr merkt also nicht, was direkt unter eurer Nase vor sich geht? Sir, ich versichere euch, wir haben alles unter Kontrolle. Meine besten Leute bewachen... Bewachten? Was macht ihr denn hier? Ich dachte, diese resolute Senatorin hätte euch an der Leine. Mm. Ihr habt also meine Karriere verfolgt. Ihr nennt das eine Karriere? Erst steigt ihr ein wenig in der Unterwelt auf, dann erledigt ihr Botengänge, wann immer die Republik mit den Fingern schnippt. Ich bin der Wolf. Diesen ja. Namen habe ich mir verdient. Und ja. nur weil ihr einem klapprigen alten Ganoven mit Hilfe seiner eigenen Tochter das zusammengeklaute Vermögen abnehmen konntet, heißt das noch lange nicht, dass ihr mir gewachsen seid. Hm. Falsch verbunden. Nein! Ça y est. Ah, ze domm fir an d'Deckung ze goen. Dat ass eng geil Kombo dat doten. Ja, hat huet zwar relativ vill gutt Saachen do. Also, Liewe erëmhuelen. Do wäerten och hoffentlech och keng Géigner sinn. Hei hannendrun. Do. Een Terminal ausgeschaltet. Wéi gesot, hei ass lo wierklech blind, wéi een esou géif soen. Hei weess ech lo wierklech guer net wat alles ganz genau geschitt dowéinst. Dat iwwerrascht mech och e bëssen, fannen ech och cool. An jo. Kehrt zu Captain äh, Schnuckiputz zurück. Äh, jo, mee wéi gesot, fir d'éischt maache mer deen doten Quest nach, dann deen aneren. Den anere weess ech net, ob mer dee komplett gemaach haut kréien. Ech hoffen natierlech jo. Lafe konnt ech nach ëmmer. Relativ gutt. Well de Virdeel ass, wa mir et lo bis rausschaffen, da gëtt automatesch geresettet. Oh Meedchen, wann s du eben alles unzitts wéi Mécken, kann ech jo net dofir. Ah, lo hu mir e riesen Train gebildet. Train ass wann een aus enger Instanz leeft an all Mob matzitt. Mécht een normalerweis net mee. A lo? Lo komm och net méi eran. Oh. Kann ech och hat op normal setzen. Jo. Ech mengen BioWare huet dat och eben sou geduet, dass een dat och sou ka skippen, wann ee bësse méi héich am Level ass, dann einfach raus duerchlafen. Oder vläicht net? Hm. Lol, geile Brëll. Kann ich irgendwie verpassen, ne? Schwere Rüstung. Relativ schlecht. Ich weiß nicht, wem stehen kéint ginn. Ja, déi Gëft äh, Tanks do, do weess ech souguer wéi eng dat nach sinn. Fir dass dat relativ blind ass, wosst ech awer, wosst ech awer relativ schnell a fix wat ze maache wär. Ah ja, hei hu mer déi ominéis Männecher do. Natierlech gräifen déi un. An voll an d'Fress an voll een iwwer de Scheidel gezunn. Ja, an Déiere kënnen dach net fir, dach si kënnen dofir, se liewen. Uhr, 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 uhr. Ah, ah, hässlech Viecher. Läit bestëmmt, läit bestëmmt net um Gëftmill wou hei ass. Mhm. Ech versichen ëmmer grad lo do ze huelen wou keng Géigner sinn. Geet vill méi schnell. An ass och vill méi einfach. Déi däerf mech normalerweis. Gesitt der? An dann kann mer lo dohinner nach goen. Äh, ja. Lol. Mm. Oh ja, Meedche sinn och. Dat hues de gutt gemaach. Ech géif soen, mer hu elo eng kleng Planännerung. Mir gi lo de Klassequest fir d'éischt of. Ech hunn nämlech sou eng Virahnung hunn ech. Zäit hu mer jo nach, dat ass kee Problem. Wiederkomm. De Wee ass jo och net all ze grouss fir erëm dohinner zeréck. An ja. Lalalalo. Ech hunn nämlech sou eng ganz ganz domm Virahnung hunn ech. Ja. Nee, ech geh lo net alles opsammeln. Ech hu keng Angscht. Gesäit och nach bëssen aus wéi an engem Steinko an engem Bergwerk wou Steng ofgebaut ginn, esou wéi Granit an Marmer. Dat huet mech wierklech iergendwéi drun erënnert. Dat ass wahrscheinlech awer och hei gemaach ginn, huelen ech mol staark un. Äh, ja. Also da lo hei riwwer. Komm mer nämlech nach mam Teleport herno eis zeréck teleportéieren. An dat ass nämlech lo meng Idee dobäi gewiescht. Hoff gëtt och nach relativ lëschteg a witzeg ze questen. Ech hoffen dass ech Hoff réischt an der nächster Saison ze queste kréien. Mee wahrscheinlech mat menger Chance wou ech hunn, wäert ech hien nach relativ fréi ze queste kréien. Jong, bah lo geet déi Zweller definitiv un, un de Schlips. Well du fänks u mat nerven. Ah ja, ech hat iech jo eng Kéier erzielt, dass ech do eventuell kucke fir den Hackers 2 do. Hm, wéi soll ech dat ausdrécken? De Film ass gutt gemaach. Ech, ech giff lo soen, ech giff wirk wierklech nee komm, maache mer esou. Ech giff wierklech lo léiwer wann ech soen de Film wär schlecht gewiescht. Nee au contraire, de Film war war souguer ganz gutt gemaach eben, d'Story an hei an do. Mee du däerfs net ënner ënnert dem Titel lafe loossen, dass et den Nofolger vum vum Hackers 1 ass. Dat ass dat eenzegt wa wat ech elo kinnt un deem ganze Film kritiséieren. An hien ass éischter méi e Béisen an, wat heescht méi Béisen, hie wëll eben, dass jiddwereen gewuer gëtt wat wou wéi awer. Lol, ok. Hien huet sou sou dubios Saachen ugewannt an hei an do. Dowéinst sou als also als als Thriller ass en ass wierklech wär e ganz gutt gemaach gewiescht. Ech géif och éischter an déi Genre erasetzen, mee dat war et awer och. Jo, sou kuerz niewebäi. Jo, ech weess, dass de do bass. Dat sinn och just nach 360 hei. Da bass de och fort. Dann wollen wir mal Spaß haben. Oh ja. Ech kucke mol fir dech eppes ob ech. Nee, kann net dro. Ah, ech gär lo d'Schëff vun der Banne gesinn, wéi dat ausgesäit. Ich habe das erste Schiff unentdeckt rausschicken können. Ihr habt das System anscheinend wirklich lahmgelegt. Auf Taris habe ich gelernt, davon auszugehen, dass sie alles erledigt, was sie verspricht. Dann stehe ich wohl in eurer Schuld, Captain. Was können wir für euch tun? Erst müssen wir natürlich diese Medizin nach Skastell liefern. Hm. Hm, wir stehen auf derselben Seite. Weil Unterstützt ihr nur weiter die Republik, dann schuldet ihr mir nichts. Seit wann so patriotisch? Wenn man mitkriegt, was das Imperium alles anrichtet, müsste man schon ein hartes Herz besitzen, um kein Patriot zu werden. Aber hm. es wäre mir zuwider, euch mit leeren Händen ziehen zu lassen. Hier, nehmt dies zum Dank. Ich werde dafür sorgen, dass eure guten Taten in den Namen einfließen, den ihr euch machen wollt. Ich wünsche euch einen guten Tag, Captain. Kënnt vun Häerzen. Es war nett, wieder mal mit euch zu arbeiten, Captain. Alles Gute. Jo, an wou beginn mir eis lo erëm hin? Mir beginn eis lo dohin, well mer nämlech do ee Quest ofzeginn hunn. An fir dat anert gesi mer dann elo weider. Do wäert ech awer op d'mannst scho mol bis dofir hin begoen, dass mer awer och méi schnell fäerdeg mat deem ganze gequestet sinn. Dat war lo definitiv mäi Klassequest. Ech hunn zwar lo nach e bësse méi Trouble erwaart, éierlech gesot. Seriö do? Reis nach Hoff, okay. Ech hat wierklech nach mat mat Trouble gerechnet, éierlech gesot. Wann sou ass, boah, ech géing mech och net beschwéieren, éierlech gesot. Die Tanks wurden zerstört. Jo, an dann si darum och do schon mal. Melden Sie Ihre Beschwerden. Ah, nee, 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 Rückkauf. Si doch, weil die Rückkauf ass hei. Dick. Da si Rückkauf. Ah, och kucken, wann die Sache verkieft. Sie sind einsatzbereit. Also. Beim Huttenkartell gab solche Vorschriften nicht. Pünktlich geliefert und keiner stellt Fragen. Genau, pünktlech geliwwert a kee stellt Froen. UPS, DHL, déi maachen dat, engagéier déi, déi maachen dat och fir d'Imperium a fir d'Republik, déi wou grad am beschte bezilt, déi maachen dat. Et ginn och nach anerer, FedEx als Beispill, mee dat ass mer net esou direkt agefall. Ah ja. Hm, rëm ee wou meng Sprooch schwätzt. Hm, hm, hm? Du gesäis dech, Et verwonnert mech ëmmer wann een een richteg Aussierdeschen meng Sprooch géif schwätzen, dat verwonnert mech ëmmer erëm. Mee ja ja ja. Untersucht das Fabrikdach. Do weess ech souguer nach wéi e Quest dat gëtt. Äh jo. Ech giff soen, nee, komm décken Iesel, komm hei laascht. Dann äh, ech kuck just mal eppes. Oh, do ass et, do, do. Da gesi mer eis dann nächst Kéier hei erëm, wa mer wann ech hei erafléien. Dann wënschen ech Äech dann en Have a nice day an ganz vill Alk fir mech. Ciao ciao.